Pos do rohangku di Tuhanta i, dipasonang tongtong rohangkon. Sonang do, sonang do, dipasonang tongtong rohangkon. Sonang do, sonang do, dipasonang. Hubasi ni Sanima GKPI Hutaginjang Sagala. Lagi naeng diantar surat ma i tuson bonomuan on, mang, asa dihobasi nasida disan. Songon i do angka tradisi di hurianta. Mauliate ma, sai Tuhanta ma mandongani hamu saluhutna. Horas ma. Jadi, Bapak Devi, Bapak Devi, baen ma hata mauliate amanta pangula ni huria, on ma tu sesek hita ma. Iya, hata mauliate amanta pangula ni huria. Apa Devi? Ala so boi nasida dohot.